Ezekiel dal 40 le dal 7 caang khatnak le caang hnihnak cun caang 12nak kan hun rel lai. Biakinn kutka ah cun a ka kalpi ṭhan i biakinn innleng tang i tiput pakhat a chuah i nichuahlei ah a luan kha ka hmuh. Biakinn cu nichuahlei a hoih. Ti cu orhlei kam thluahmah in a luang i biakṭheng thlanglei kam ah cun a vung luang. Chaklei kam kutka khan a ka chuahpi i tual nichuahlei kam i a ummi kutka ah khan a lenglei a ummi lam in a ka kalpi i ti cu orhlei kam in a tla kiahmah. Caang kuanak te zong kan hun rel rih lai. Hi ti a luannak hmun paoh ah khan sermi thilnung zeipaoh nih nunnak an hmuh lai. Nga cu rel cawk lo an si lai. Zeicahtiah hi ti cu tithlum a si caah hi ti a luannak paoh ah zeizong vialte an nunnak hnga caah a si. Caang 12. Cu tiva a kam hnih ah cun rawl ca i a ṭhami thingkung vialte kha an um lai. An hnah cu a uai lai lo i an thei cu dongh ti a um lai lo. Thla fate in tuante ah an tlai lengmang lai. Zeicahdah cuticun an si ti ahcun an tohmi ti kha hmunthiang in a rami a si i an thei cu rawl caah an si i an hnah cu damnak caah an si tiah a ti. Cun Amos dal nga caang 20 le caang linak. Sihmanhsehlaw biading kha ti bantukin luanter u law dinnak kha a cat lomi tiva bantukin luanter camcin ko u. Johan dal sarih caang 30 le caang sarih kan hun rel rih lai. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni a si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i aw thangpi in a ti a halmi paoh cu ka sinah ra u law ra ding u. Cathiang nih keimah a ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai tiah a ti bantuk khan a si lai tiah a ti. Biathlam 22 caang khat le caang hnih te kan hun rel chap lai. Vancungmi nih cun nunnak tiva zong a ka hmuhsak. Cu tiva cu Pathian le Tuufa bawiṭhutdan hram in khuapi laifang ah a rung luangmi a si i thlalang bantukin a fim. Cu tiva kam ah cun nunnak thingkung cu a um i kum khat ah voi 12, thla khat ah voi khat lengmang thei a tlai. Cun a hnah cu miphun vialte hna caah damnak a si. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh. Amen. Thangṭhat fawn. Biathlam dal 20 le dal khat caang ruknak ah kan Bawipa Jesuh Khrih Alpha le Omega a simi sinin bia kan theihmi cu hitihin Patmos tikulh i larnak a hmumi Johan nih a ṭial. Bawi Jesuh bia cu tiin a si. Tihal paoh nunnak tiput ti kha man loin ka dinter hna lai tiah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti. Atu lio kan sining, kan harning hi nihin le bang cu kum nga a van tling ruangmang. Kum zeizat dek kan kal rih lai kan thei lo. A kum khatnak hrawng khan cun kum hnih luklak ah dih la tiah kan ruah. Cheu le bak a cheu le bang nin cun kan van i ngaih tuk lawmmam le prophet phun i bia chimmi zong kan um pah le a tling lo lengmang le zia a tlin ne lo van ti zong ah khan cucu a tlin lo ko cangmi cu va ti len awk zong kha va ṭha hlei lo le te. Expert pawl nih kum thum tal maw kum thum in kum nga karlak ah cun thil ai thleng tawn ko a kan timi zong an um. Na kum nga cu a luan le hi nihin cun kum nga tling cang lai thleng ruam rih lo le. Syria ram an chim ning ahcun kum hlei nga an rau le Kawlram zong hi nan si kho men a kan ti le tha cu chia tak ve. Kum hlei nga cu a sau tuk le mu. Le zei va si hmanh ah kum nga a hung tling ruang lengmang i Salm caṭialtu nih Salm number 42 caang khatnak ah hla a phuahmi cu sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin maw Pathian ka thlarau nih an ngai tuk cang ee ti. Atu ah hin kan thlarau nih tihal in Pathian a ngai tuk cang. Tihal rawl ṭam in a ṭam i a ngai i kan lilen caan hi sau hringhran a fawi lo. Salm hlaphuahtu pa nih a ti bantukin atu lio caan hi a lam tampi in a lamkip in thlarau lei he thinlung lei he pumsa lei he rial ti dai kan ngeih caan a si. Judah mi nih ti an ruah ning hi tikhur ti khi a luang lomi tikhur ti nakin an uar deuhmi cu a luangmi ti khikhi annih caah nunnak ti tiah an timi a si i cu a luangmi ti ahcun nunnak a um ti kha annih an khuaruah ning a si i cucaah ni thaizing zongah hin tiva nung bang in luang ṭi u si tiah tlang kan hun i tar tikah hin tikhur ti than ṭi hna u sih ti phun khi si ruam lo. A luan bakin Khrihfabu in hi kan biakinn in kan Khrihfabu in Ezekiel nih biathlam bantukin larnak a hmuhmi biakinn i a hung luangmi ti Rili thi kha a thlumter lai a timi ti a phaknak poah nunnak an hmuh i a hnah hmanh nih a pawng i thingkung a hnah hmanh nih damnak a petu ti. Biathlam bia kan chim si ahcun Pathian bawi ṭhutnak chungin a hung luangmi nunnak ti a fim tuk ah hin thlalang bantukin a fimmi Mirang nih cun crystal clear an timi khi si. Cu tifim bantukin luanṭi ding kha. Hi a chia tukmi boruak chungah, a fak tukmi ningṭihnak chungah, harnak chungah kan luangṭi hna lai ti kha kan hun i tar duhmi deuh a si. Zeicahtiah cun kan Bawipa Jesuh Khrih nih Puai nganpi an hun tuah ve. Israel mi nih puai pathum a biapi bik an tuah i Lanhtak puai. Pahnihnak ah Pentecost puai an ti i cun a pathumnak ah Feast of Tabernacle ti zong an ti, Thanksgiving zong an ti. Puan thlam puai kan ti lai cu. Cu puai cu ni sarih an tuah. October ni 15 hrawng ah hin an tuah tawnmi puai a si i cu puai cu an tuah tikah an tirawl thlai a cu a za cang i lawmhnak in an khai i lunglawmh raithawinak bantuk zong ah ai pehtlai i cun deu tete kha hmunkip ah an sak i permanent ca si loin maw a zungzal ca si loin cun a cih an tuah hmanh ah hin ngaidi phun maw fazi phun maw cu an cih i zan an i pai arfi an hei hmuh khawhnak hrimhrim ding khin an tuah. Zeicahtiah cun ramcar chung i kum 40 an vaih kha philh lo ding in tiah cu bantuk puan thlam tete cu an sak i ni sarih chung puai an tuah. A donghnak ni ah hin Jerusalem kulhnak i a um vemi tikhur chung i a ummi ti kha an than i biakṭheng altar timi ah an toih. Voi sarih an hel i lawmhnak in hla an sa. Cu an hla bia hna cu Salm number 113 in 118 tiang kha annih cu Hallel an ti cucu sak a si. Cu ti an toih i voi sarih an helnak zong cu Jericho khua voi sarih an hel i teinak nganpi an rak hmuhnak philhlonak ah an tuahmi si. Cu bantuk ti an toih cuahmah lio ah Bawi Jesuh cu an lai ah dir i aw thang piin ti halmi paoh ka sin ah ra u. Nunnak ti kan pek hna lai, nan nunnak chung nunnak ti a luang ve la ti kha a sawmmi hna kha si. Puai ni ah a biapi tukmi ti an tawnghtham ni ah nunnak zong a langhtertu, thiannak zong a langhtertu, damnak zong a langhtertu ti kong ah Jesuh Khrih nih cuticun an zapi lakah a dir i ni sarih an tuah lengmang mi kha Bawi Jesuh Khrih chan ahcun an van uar khun hlei le ni riat bak an tuah. An ni riatnak nih Bawi Jesuh Khrih a aunak a si. Cu tikah mi vialte khan i lawm tuk amah hi chiti thuhmi Messiah cu si ko lai tiah an ti cuahmah lio a cheu khan buai ve. An buaimi zeidah a si? Messiah cu Galilee peng in a chuak bal lo hme cu ti hrawng hra khan an buai khim ve a cheu nih thah hmanh khan duh. Cu lio a cheu nih cun Messiah a hmu i a hmu khomi zong khan rak um ve. Cucu a hmanthlak a tuanbia pi a si. Cun kan philh lo dingmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih nih hi biakinn hi ṭhet dih u law nithum ah ka sak lai tiah. Phungbia cawnpiaktu saya hna le Farasi le Sadusi te an thinhan ning i ahi nangmah nih cun ma cu bia cu na chim 40 le kum ruk chung dawk kan sak hin ti. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih amah a pum kha biakinn a sinak le a nun kha biakinn a sinak kha annih nih an thei kho lo. Mithiang Paul nih kanmah lila zong hi Thiang Thlarau biakinn dawh nan si cu a kan ti. Cu biakinn chung cun nunnak ti luanter ve ding hi Bawipa nih a kan duh. Ya, kan biakinn ah hin chim zong hi ka chim pah tawn nain ka nolh ṭhanmi si zongah ti kong si caah a nolh ṭhan ti hei ka ruat te ko law. Amazon timi khi nan zoh pah lengmang ko lai Discovery Channel ti bantuk ah Wildlife ti bantuk nan zoh ah khin Amazon khi tupi nganpi um le cu tupi nganpi ah khin tiva ngan nawnpi khi a luang. Cu tiva ngan nawnpi a luangmi cu a nawi ngai. Tinawipi khi si tivapi cu le kha tiva kha a nawi thluangthluan ko a kum in. Asinain khuaruahhar ngai simi cu cu tivapi a nawi cuahmah mi lakah cun vate kha an van i fon ve len. Tivate a van i fonmi tete kha tifim tete an si. Na cu ka zoh ahcun ka lungthin ah a chuak ngaimi um. Cu tivate a fimmi te cu tiva nganpi a vai fon tikah tinawi kha tivate nih a fimnak a thei naisai lo. A fimpi kho lo. Chikkhat te cu ka zoh ah hin ka tha chiat ning ti awk ṭha si lo. Kan ram sining, kan boruak sining he a vai lawh khawh ning hi aw ka ti. Tinawi nih a kan luanpinak i kum 70 kum 80 a si cang i zeitluk i dinnak a duh ve mi, zeitluk i tifim a duh ve mi zong nih an hei an hei i fonh lengmang zong ah hin a fim in kan fimpi kho lo. Chikkhat te cu khua rua rua i vampang ah lu vai suk i thi ko i va um hna khi lung ah chuak. Lung a dongh tuk ah hin mu. Ha ruat hmanh u. A zeiti hmanh dong kan sersiam khawh lo cu. Vai nih Kawl Kawl sai saya pawl khi biachim an thiam tuk i an bia tete ka ngai lengmang. Cu i an chimmi bia pakhat te ka duh ngaimi cu mipa pakhat nih bawi bawi pakhat nih okatha pakhat nih tangka kha amah lawng in ting a thong in ei ti. Ahohmanh a phawt hna lo si ahcun thaizing kip tu aho aho nih dah an thah ti awk hmanh thei lo in a thi colh. Asinain cu okatha pa cu a fim tuk le ting thong khat a ei lio ah khan duh okatha kha ting zanga hrawng a hei hniah ve ti. A dun yi hmu ka ting 300 hrawng a hei a hei ṭhen ve ti. Thezara hrawng hrang kha ting 100 hrawng hei ṭhen committee vun pawl zong kha ting 100 hrawng hrang hei ṭhen viar hna le an dihlak tein an ei tikah cun a hme deuh zong nih khan a ngan deuh kha si ngam ti lo i cucaah cun a kaptu hohmanh an um lo i ahohmanh an thi fawn lo le tiah. Fir ngan deuh le fir lai deuh le fir hme deuh lawng kha ai dannak a si. Ti khi mipa nih a chimmi cu si. Kawlram kan dirhmun a fah ning hi ruat hmanh u law a thur ning le a hnomh ning hi tinawipi cu a zeiti hmanh in kan fimter kho lo. Kawlram chung mi umi Khrihfa vialte nih Kawlram kan fimter kho lo. Bauta ba tang zong an fimter kho ve hlei lo. Muslim zong nan fimter kho lo i Hindu zong nan fimter kho lo. Aho man nih kan fimter kho lo. Asinain kha a mizung tivapi ka zoh lio ah ka tha chiat lomi um. Ruahchannak ka neihmi um. Cucu zeidah a si tiah cun tivate hong luang ve mi te kha a fimmi te kha tinawipi nih a va noih kho ve hlei lo. Thachia lo tein a fim ning te khan a luang ciahmah ve ko. Cucu ka hmuh tikah ruahchannak ka nei. Tivapi kan hei fimter khawh lo zongah fim thliahmah tein a luangmi kan tiva te kha a ziah kan nawiter hlei lai ti khi ruahchannak thar a hun ka pek ngaingaimi pakhat a si. Prophet Amos nih biading kan ṭanhnak ding le a cat lomi tiva, dinnak tiva, Pathian nuncan ziaza, kan zatlang nun ah, kan Khrihfa nun ah, kan innchungkhar ah, kan mibu nun ah kan luanter ding kha thazaang kan pekmi bia tuah kan rel cang nan theih dihmi si. Nan thei dih, kan hngalh dih bantukin e inn a kang e tiah thawng kan theih tikah cu inn kangh cu kan va fuh tikah tinawi zong cu meiphalnak cu a ṭhahnem ngai ko. Tinawi cun chim hlah, ti cun chim hlah, bancang hmanh a ṭhahnem inn phalnak ah cun. Asinain nan dihlak kan dihlak nih kan theihmi cu kan nunnak le kan damnak taktak ca ding kan din dingmi cu tinawi si kho lo. Tifim, tithlum, damnak a petu tithlum lawnglawng kha kan nunnak caah cu a si khawh kha nan zapi kan zapi in kan hngalhmi a si. Siamah Dr. Siang Zi nih hin devotion ca hin ca tete a kan ṭial piak lengmang le nan rak rel cio ko lai tiah ka ruah. Ti kong hi pakhat te a kan ṭial piak i ka duh ngaimi te um. CACC kan devotion zongah kan naunu nih sharing a kan tuah le mu. Ti hi a ti. Rilipi bantukin a ngan ngaingaimi zongah ai khong ve. Nunnak zong kan hman, lawmhnak zongah kan hman, thiannak zong kan hman bantukin cu ti cu kan pilnak, kan thihnak, tilet, ṭotho, thlichia kan tonnak, thihnak zong a si kho ve ti hi siama nih hin a kan ṭial piak. Cucu ruah phu te a si. Nihin ah tiva nung bantukin luanṭi ding kan i timh lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih bia kan hal ve sehlaw Samaria minu bantuk khan Jesuh Khrih hi tihal rawl ṭam in kan lakah a um lio caan a si. Cucaah kan Khrihfabu nih zeidah kan aupi lengmang? Tulio hi khonluai mai caan si lo hi luan caan a si, nunsam caan a si, i pek caan a si, i hrawmh caan a si ti voi tam tuk lawmam kan chim le nan hmai hmanh i kha si lo. Asinain cucu a herh, a herh tuk lio caan a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Feast of Tabernacle timi tabernacle puai an tuah cuahmah lio i nunnak ti sinak kong thawng a thanh lio ah hin cu puai ah cun mirum zong an um, misifak zong an um, ngakṭah zong an um, nuhmei zong an um, mizaw zong an um, midam zong an um. An dihlak tein puai an i hrawm khawh i ti an din khawh bantukin Kan pawng kan kam ah kan mit ṭha tein thinlung mit kan au si ahcun a ti a hal cuahmah mi kanmah nun hrawmh a herhmi an um cu fiang tukmi si. Jesuh Khrih nih ti a kan hal ve. Kan pe ve lai maw? Kan suahpiak ve lai maw? Asiloah Samaria nu bantuk zong khan ready tein Bawi Jesuh Khrih kha biaruah awk hna kan nei ve lai maw? Cute cu kan zuam a kan cawhmi thil pakhat ah van ruah chih awkah ka van duh fawnmi a si. Hrilhfiah nih a kan chimh lengmangmi cu Pathian zeitluk in dah kan duh i tihal rawl ṭam bantukin kan ṭam ding a biapitnak kong kha a kan chim duhmi si ti i cucaah cun Salm caṭialtu nih Ka thlarau nih nangmah an ngai, an hal timi Pathian a halmi zumtu kan si lawng si loin Jesuh Khrih nih a nun a kan hrawmhnak thawngin nunnak ti a kan peknak thawngin kannih zong kan zatlang nun ah kan biakinn thawk in kan Khrihfabu thawk in zeitindah tiva nung bang kan luan ve lai luang ding in kan biakinn kan Khrihfabu hrimhrim hi cu bantuk Khrih cerhtu phut a luantertu tipeng bak ah kan hman a hau. Channels of blessing an ti tawnmi mu tipeng thluachuahnak tipeng ah Pathian nih a kan hman duhmi zumtu kan si ding kha ni thaizing ah sawm kan duh hna. Tukum ah cu dirhmun cun kar hlang rih hna usih ti zong kha chim ka van duhmi si. Khrihfabu sinah lawmhnak bia chim awk tampi kan neihmi chungah pakhat te ka van tenh ta lai. Malaysia ram khi acozah nih tinawi tete a thlah ve cu. Cu tinawi tete a thlah ning cu a palik pawl a hman ning hna si. Lahkhah za lo in a tuah hna. Singapore lahkhah tling tein an hmuh caah fir um kho lo. Thil na philh sual zongah an in dawi peng la, na thil te si maw ti an in pek ṭhiam la. Philh khawh zong si lo, thlau khawh zong si lo. Cu lio ah Malaysia ram ah cun puai um lai poah ahcun palik kha hawikom an si kho ti lo. An nupi le an fale caah pocket money an herh tikah cun tinawi ah an i cang. Tangka an hal, an kan tlaih. Kan kar hlan khin don kan theih cu. A khi khi cu a fawi te ko lai. Kar hlan in theih timi a fawi te ko lai. Zeicah ti cun Laimi chinchap a cawng phun kan si lo mu. Theih ol te ding khi si. Le kha tikah lahkhah za huaha loin an chiah hna tikah cun zei he dah ai law ti cun va fir pah ko uh ti kha lo cu. E cucaah moral corruption timi nunzia rawhnak Malaysia palik an nei ngai. Hi tluk i kan ram ah tinawi nih a kan ciah cuahmah lio ah kan Khrihfabu nih cu tinawi nan dohnak dingah ai dawh ngaimi thil nan tuah lengmang mi um. Cucu kan phut kan tawk loin lahkhah hna tampi nan kan pek. Hihi va fir hlah u ti doi kha ve chih cu. Cianpha na hlein va tuah hlah u ti ai khat chih ve cu. Sifak tung in kan chia sual u law thil hna hi ruah lo le ruah lo zong kan manh sual men lai. Phundang kan chim si ahcun kan i hruk aihnak nih kan kaa nih a chim lo zongah laksawng an hal men la cu. Nan dawr hna kan in leng hna la le kedenh chia te kan i denh la le hmawza tet nawn te kan i denh la i bawngbi belh chom hna kan i kan i hruk cang ahcun kan kaa in zeitik hmanh ah hong kan ṭhen kan ti lai lo na kan sining pi nih an hal hna lai cu. Khakha nan kan siang lo. Hi a caan caan belte ahcun lahkhah keih kong hi ka ruat tawn. Lahkhah keih kong kan ceih ṭualmal lio ah hin zeitluk tam in dah Pathian rian te kan ṭuan ve timi hi cuai thlai chih hau. Nan hmai kan in khah lonak hna tampi um. A zei si hmanh ah nan kan dawt. Zawn nan kan ruah. Tinawi ah i nawipi hna hlah seh ti a langhtertu pakhat si ve rua tiah ka ruah tikah hin Khrihfabu nan cung zongah lunglawmhnak nganpi kan nei ve. Khakha a karlak te ah lawmhnak bia van tenh ta le van chim ka duh ve hrim mi si. Langhter duhmi cu cu luannak zong cu tinawi teinak phunkhat si ve. Kan thazaang in, kan fimnak in, kan rumnak in, politic kan thiamnak in, hriam kan tlaihnak menmen in tinawi hi kan tei hlei lai lo. Asinain kan ti hna a simi Jesuh Khrih ah kan i peh ve si ahcun tinawi kan tei kho lai. Tiva hmete a luang cuahmah ve mi tiva nganpi a nawimi nih zeitik hmanh ah hna hnawh khawh lo bantuk kan luang ve ṭhiamṭhiam lai. Damnak thei kan tlaiter ve lai. Kan chungah nga tampi an nung ve lai. Cucu kan biakinn kan thok ve lai. Ezekiel nih biathlam nih a kan hmuhpiakmi larnak an hmuhmi biakinn chungin a luangmi Pathian ṭhutnak in a luangmi Bawi Jesuh Khrih thinlung chung a luangmi tiva nung kha kannih nih kan luanpi ve hna lai i tipeng ah Bawipa ka hmang ko ti kha kan thlacamnak si ve seh ti hi mithaizing ah sawm kan duhmi hna si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen.